Araf pada surat al-Muhakkam lai Quran Pakta Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam na habibni hari surat asi kana gumbana phone mutaragati ne seng na Allah tabarana jannat soidana maki sanhan bi gani sunna hadis ko from the sunna lai mana dozak tagi singha bani sinha surat Araf si surat Araf si magul lebe yam adino surat ma patni Allah tabarana masida hakam yam bayan to bi hikmat yam bayan to bi adu gi manung dagi ko na panbe aba hauki baga susum mari leina bada matang amma ni tang simpal labada mafham sida Allah tabarana harat adam alayhi salam gi toba ma di dua pandi ani subamana harat adam alayhi salam gi waqiya wari khara maga Horab hibagi harata Adam alayhi salam na horab pagi danda danata ki tholak pagi adu ki wari mati amaga tha hau hibaga sumari leina na pusallak pada sagi surai bakara dasu Allah taala na harata Adam alayhi salam ko jannata ki tan thorak hibagi mati amapan marak sidani hena henjan ba poile madu palli madun araf wahi sidasu hetsuna sana araf hai basi abi wahi de kari ko marak de khali ba parda amagum bane adu masi hadis pakta sahabai kiram sing ya rasulullah araf hadis karino an hayin ikon pulsirat lan ba matamis de guru pohon khatam thokani amana mushrik kafir sing makoi sing adu pulsirat ko lala roi hai lan ga dori si mu'min musliman ne adu ko munafik sing kari gilalan ngene hai tara gi makoi na dunia da Allah taala ki mu'min banda sing gi marakta chalu toro ko makar farid thoka ba si toro ga makhoi gi manung channa bu ko na khie aduna Allah pa na makhosu hinga dau bagumna pulsirat lal han bas araga marakta da gi Allah pa na makhoi si khai doro ka doro me adu gi khai doro ka do ba fikhal barda adu ki mamin du araf mafam masal manga araf maram di Habashirhum bi azabin aliman hai makoi ki dhoka bazi adu Allah taala tu ki wahi gumna kare an makoi de ai nabi nang makoi ki damak da khush khabari biu achauba azab ki damak da khush khabari harau pa hai basi da nungai bu yai phaba pa ki damak da natraga ai ki kari ba asa ma ning thum ban ya mat kharap hang ma dam da harau pa bi ge dan adu ki ona taina da Allah pa na makoi na tori bi dhoka bazi adu ki pa khum ga sabma na abashirhum makoi da harau pa biu Mohon nasi tahu betul, ayat kita nak yura amatung dah makhoi ki harau bau soi dina phangani achou bazar bisinan na pa asumena surah araf si sida hariba point ani hunta I parda ga mari leina bada amana ani subamana sagi harata adam alayhi salam si mafham dragalla taala na kari gi tan thoraki kari maram degi tholaki magi to ba karna kabul taw ki haibana sinno mafham khara ta Surah Araf asigi ihaw hubda alif lam mim sad na huwa alif lam mim sad na huwa sigi ayat amasiga ayat alif hubda masika na huwa misaka mana solaga marifat ki tariqat tasaliba buzurg ahum mari makki aqwal ni kana mana masi solaga maha munda namaz ta nin chandra adu maha ki thamoi da chingna ba chamanna basi adum tatna po aba adu din gi thabuk taw bumatam da namaz roza quran da laita da ko agadi haidi ma gi khutiyat ki khushi thamaga thaba ko thamaga alif lam mim sad si solaga har ayat ani si pho ba so ba adu oi bata ra gi inshallah Allah taala na compulsory mahamanda chen sukun bi na makhata bada Allah taala na harat adam alayhi salam gi dua mag panbiri rabbana salamna har basura bas ربنا ظلمنا أنفسنا سيدن إنساس ورحمتن لبس مستحق آياتي أروي فمن الخاسرين سيدا آياتي أدو بتا رسول ربنا ظلمنا أنفسنا سيدا سكتا نبقنا أربي ميكنا إلى من سكتا حبيب نفرتي مفهم سيدا محسن لبس أدو الله ولا سنگي طریقانی جیسے حضرت آدم علیہ السلام نے متم لگی ہر بدواسی Quran paki manung riyawi hari berduasi harat adam dagi lau ki badun nabi la amag lising kun mari phau buna tau ki badua ma Quran paki manung dagi hai wa hai batara ga dira bana zalam nasi
Harta Adam dagi laukibuna Allah gi nabi fawda lakibu nabi khudimagna songiba duwa ama hayu hayu taragadi rabbana zalamna maramdi aigi ipagi toba aigi ipana laluba ma lapaki mangda haijeru ba matamda lapakna yabi kibu wahiyasi ai kauthoku yaba masa singi sona kauthoku yaba suka kauthoku yaba ba hari dua si momen musliman khudimagna tangai fadana phagadabani loina sufhana ramgani ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا أنت مولانا فانصرنا عليهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا هاي بسدين ساسو سيلم هذا حديث پاک لا اسی کی دعا اسی کی ساتھ حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول تو کی بس امن قرآن پاک سے ہے رے امن حدیث پاک حدیث قدوسی دلا حدیث قدوسی ہے بدی حدیث خائمتگی ہے نا مگن چاوا حدیث تو حدیث قدوسی کا وہ حدیث قدوسی ہے بدی اللہ پاک کی وحی ادبو اللہ کی رسول کی چمبان دگی اعلان تو ادو اللہ کی وحی دا امن قرآن دے اعلان تو وما امن اللہ کی نبی نے اعلان تو وما اللہ کی نبی نے اعلان تو کہ پوسینا قرآن دیا ہو دے حدیث تلے ہوئے ادو کی پوسکتنا اللہ کی وحی دو حدیث قدوسی کا ہوئے ادو اللہ پاک نے اعلان تو رکھو پوسکسینا قرآن دے میں کوئی نہیں ہو پڑے ادو حدیث قدوسی سی اللہ کی نبی کی حدیث خودی مقت کی مانگ تھا یہاں میں تھا وانگ بدنگا حدیث سے مخطن ہے ادر اللہ حضرت ایسا صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں مہان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حبیل میں حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ اللہ پاک قبول تو بکھی بسی حیری با ربنا ظلمنا سیگی مخادہ دعا مسیح دعا سی اللہم انکا تعلم سری فاغفر لی ذنوبی اللہم انی اسألکا ایمان یباشر قلبی ویقینا صادقا فی اعلم انہو لیصیبنی الا ما كتبته علی فرضی ما قسمته لی یا ذل جلال والاکرام ہے سیگی دعا سیگی متن اللہ پاک قبول تو کی بنا ہے متن دا حضرت آدم علیہ السلام سی جنت کی کم رہے ادوی متن دا مہان کھنا کا واسی اللہ پاک نے حضرت آدم کی مانگ چاہیے کیا کہ مانگ سارا کے تھمن بنی ادو نشانہ سی مانگ رہے متن دا نام لینا بلونگا مبت تھمگا اکوئی بسی طواف کی مونگا طواف کری رکھتا روگی متن دا حوزی حوزی کوئی و مقام ابراہیم مسیح کی اسوائی کی مفہم مسیح دنے آئے حیری بدعا سی حضرت آدم علیہ السلام اس کو دونوں تم اللہ پاک نے قبول تو بھی بنا ہے ادو حدیث تو دا لائی کناگو مساگا منا اللہ حدیث قدوسی دا حدیث تو دا اللہ پاک نے حریسی کناگو مساگا منا احام گندہ مسیح کی دعا سیدہ کی متینگ دگی مانا مغفرت کی دعا تو رکھتا آگا دی مدو سنگو آدم ذات خودی مکین کو تھوک دی گئی آدم کی مسا مسو سنگنا کناگو منا مسیح کی دعا سی کی متینگ دگی مغفرت نہیں رکھتا آگا دی حاروی مساگا دو این کو تھوک بھی گنی ما غم اوابا مشکلات خردگی کوک نہ بگی دمک مہان مسیح کی دعا سی کی متینگ دگی نہیں رکھتا آگا سو مدو سو این کو بھی گنی ادو کناگو حدیث پاک کی وحید حکم لائی کناگو مساگا منا تجارت کاروبار کی دمک تسو مسیح کی دعا سی کی ذریعہ دگی نیتے بتا رہا دی ماں کاروبار رسول اللہ پاک نا برکت بیبی کے لیے سمنا ہے ادو کی مخادہ امام غزالی نما احیاء العلوم اسمنی ری کناگو مساگا ما دنیا پام دو بتا رہا سو ماں کی مناکتا سی کی دعا سی اس کھولے مسا سی ماں کی مناکتا دنیا سے چوک نہ لاک کرنے سی ہے دی ایکھونا دنیا تانری بسی ایکھونا ایکی عزت کیا مانگا بگی مدنگ دنے با دنیا ایکھونا پھانگی سی ادو ساگی سی کی دعا سی بو سیجی نری با مسا سی مانا دنیا تانرو دا بتا رہا سو دنیا سی نے منگون دا نون جرگا چنگت کرنے سی ایکھوئی دی دنیا کی دمک دا میوئی کیا دی مکھونگ دا نون جرگا بگی مدنگ دا دنیا خر خجک لورو بنے ادو اللہ والا سنگ میں آم اللہ کا نگنا بسنگ کی مناکتا دی دنیا سے مکھوئی کی مناکتا نون جرگا چنگی ادو امام غزالی نہ ہے کناگو مساگا مسیح کی دعا سی تھموئی سے نتت نہ سجی نہ مسا سی ماں کی مناکتا دی دنیا سے نون جرگا چنگت کرنے چو منا ہے نرم دے کوئی دی تھوائی یون تھوگا عزت یون تھوگا نے با دنیا دانا سی ادو حیری بدعا سی ایکھوئی گی پانا سجن رب ایپا آدم علیہ السلام سجن رب مدن دعا مکتنگنی مسیح سنچی انشاءاللہ ایکھوئی مومن مسلمان خودی مسیح مدد چنبھات تومین نصر انشاءاللہ اللہ پاک نے کوئی رتو فتنے کی دوست
adu hariba surai araf asida akhirat ki parda amane dunya ki parda amane parda ki ani par amana dunya ki parda da shaitan na insan asida insan gi ek nabani shaitan harasi mahan ihal han ba hamla to ki bas insan da insan miyoi bagi parda fizul hukthana bagi etek me ihal han to wala taqrabu hajihi shajarata harat adam al islam da jannata maning makha tamna thadu oga thamma nang mafam sida naning na khatam chara thaga lairo ha mangon da thingni si am haktang nang haribu pala sigi manak tadi napu ganu sini haris harata adam alayhi salam da shaitan na thaujalle nahak farista oi ne hinge haibu taragadi natraga nang dunya da amak thobu chalaroi janna sida matam sup laige haibu taragadi nang upala si charu cho allah pa nang bu dunya da amak tang thaba ba aduna ne nang upal si chagano hari si sini haris ona taina budane mahamud thawis adu hadata adam alayhi salam bol joki maram dagi harbu uhayye charu budagi sagi adam ga hawa ga makhoi ni de yaw ga fizol pai thokre aduna sagi shaitan gi hal ham attack si karino insan yo da makhoi gi parda hukthna maram di mapan sigai dringai da manung sigai bu thokte mapan hana sigai ga da me adu gi mantung da manung sigar ga da adu iman bukub saliba sadar bukub bi posak asi sigi sida hana attack ta wi adu gi matung da sagi harata adam gi iman lothu no de mukta torok pane aduna parda habisi nupa amadi nupi singi mathakta farazni nupa gi parda satarna tongali nupi gi satarna tongali hairiba asigi ahkam asi surai araf sida bayan tawe adu asagi libasut taqwa hai libasut taqwa hayma yuari sawata akhi hayma akhikum hayba di nakhoi gi parda satar hayma satar sidi faraz ne nupi gi su nupa gi su nupi gisu satar kumba farazni nupa gisu satar kumba farazni satar si kaya gi matik ahamiyat oi hay matamda islam da iman pura abu gi matung da ihal han ba faraz oi ris namaz natte ba satra aurat kumba nadrana satra aurat kumdringa da namaz kumbi ya allah pa ki hukum maram di nahak nangi parda poshi masi hana tau sandri phauba nahak allah ki mang da changak pa yaroi hay bi allah ki hukum ne adu ngasigi juksida di karam bano mu'min musalman wa tarasu nupa wa tarasu nupi wa tarakasu mahamonda fi yamna setri bi misak adu phaide gi chawkhat bi misak nadra fi khara jom nadraga jom se bi misak adu chawkhat ba tara ba ho ji kuma tamsta adu sisu shaitan ge so ba hamla adu ngasi sida su ngasigi matam sida su musalman oigera hindu bu oigera natraga christian bu oigera dharma da kharangam na chali ba thawai chang na chali bu khudimak ki manakta di makhoi ki manakta hojik ki nahalon sing fi jesi am phono pa amate tugat sane makhoi hadi musalman oraga su christian oraga su any dharma chat bu khudimak dharma da handana chaki bu khudimak na ngasi ki juksi da nahalon sing na seli ba fi jesi pam na brana am bu pam na hadi ingna tapna sharif khandan na hojik matam sida senari ba fijol si nahalon sing na rike samas da masi pam khudam moina sum yengsi akhoi da sagi fi segai da pholu gi mathak da segai re pholu gi makha da su segai re ning ju hang wa sum ba fi si se lag namaz karam no oi gi dawino khupi ma maya ma gi man chang asi ai gi satar aurat pholu si da gi na khoi mathak si phau ba gi manung si da hang raga di manamaz oi roi da ne adu akhoi gi manung si da musalman di ma masla khang da ba da gi ni mayam sum ba fi su se da dra pholu gi mathak si da segai ri mayam adu style ne haina adu se laga sagi namaz son bala namaz sole mai namaz karai to koi ki dori no ihal han shaitan etek to ki harata adam alayhi salam de etek to ki bas sun sagi pardas ki han etek to masi koi khang da ni hadis pak lai man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum kana gum misagamana kana gum jati ko mun pamna makhoi gilam sa sagat physics sa bu pamna makhoi matu tam ubatar ga di allah pak na makhoi ge loina na hasan gi maidan da hogat han benya hawi aina kana gum ektar magi natra kana gum misagamagi magi fijol adogi magi mau matu magi lamsat adu aina pamna sakhi tar ga di madun islam gi mayok to re matar ga di hayeng kayamat ki matanda aing set ba fijet sikak ki maram dagi makhoi sing aduga ai hogat luba ada pam gadra na pam moy tamnanga gi matik oi ba habisi allah ki rasul ki matawni adrogi lamjing de khwai dagi faza ba habisi allah ki nabi gi lamjing ni
adagi Allah gi Nabi sallallahu alaihi wasallam gi matawdagi hena fazaba santi chenba haksang sep oi hanba si laibrani sin nausi amma fa bulaite adu masi thado ga ngasi gi shaitan gi lamsat kharada fijet nat oi de bai khoi gi halon musliman sing imandar ni haina su lairiba namasu soliba makhoi sing gi manung de ge sa gi sumba fijet asina ai khoi gi magi mangda lairiba halaman sing gi amadi mazhab ki dharma sing gi lising ba sing gi mangda alim hafiz marwi ahalaman sing gi mangda izzat be phal laite su ta ya sumba fijet adu inshallah sumba sing jai khoi thadok se hari surai araf sida Allah pakna masigi ahkam si tambi ya bani adam khudu zinatakum inda kulli masjidin surai araf ke ayat kun mathoi subani matam da Allah ki Nabi sallallahu alaihi wasallam gi matam mamang sida ai gi khana ka ba sin tawaf to lak pasin si kana man to wi hai matam da mafi marun nya bu da tawaf makhoi ne logic ama फलसफा में सिजने करिए ना है मतलब हंग बकान होना से आई कोई ना सेट वे फी सीगा तो गुना तो बने अद गुना तो वे फी दु से लगा अल्लाह की मांग खना का बागी तवाफ तो बसी अल्लाह ने के सुया वे तो नहीं कोई फी सी धर्म मग तवाफ तो बसी वही लॉजिक से अद अल्लाह पाक ना दु की दु लोइना मक थमगा खुजू जीनतकुम इन द कुल्ली मस्जिद ना कोई ना अल्लाह पाक की ममांग दा सजदा तौगे हाना ला को तारगदी फिजुल फजन से लगा ला Inna Allah jamilul yuhibbul jamal Allah pak si luna nana yamna fazana sing liyamba adun bazar amakatami luna nana lay basi Allah pak nazafat sing lay bahay basi amana sing lay bahay ma adragi amana luna nana lay bahay ma sing lay basi na tuhur luna nana lay basi na nazafat kawe nazafat situ iman gi sarup amani tuhur situ iman gi sarup amani adu masisu ekoi lubanan bahay bisu islam na tambi bani atop dharma khuding mak islam gi ama maidan le hos ya hatta ki karai fa budno hay matam da islam na lubanan basi gi thak karai fa lamjing ni hay matam da istinja ta matam da mama mapa na piki ba ngang am lamjing bi go bagum bane istinja ta matam da nang som da nong sit ki mai ge du ansal la istinja ta nang hum marak adu min istinja ta ru ta ra ge di madu gi marik adu nang gi khomrau da chong rak khra ga madu na manam nam thiba po kan madudagi mahik changa kami hai adu ngasi ko na naujawan sing sel bu fijesi jin tap na pajin chasal le lambi lamphang da safar sat le adu sagi lep ga istinda taw da di upai le lep ga taw karai di chong imu karam taw ni khang de nakalam da di sumnan ba sa ba gi wani asing bagi hai ba fijesi si modhan ba fiji ram lu banan ba sing na lai ba ya da ba adum na ba fi ma khaktang ne ba hai ba matam sida sagi chau khat pani hai na set fijes adu islam di lu banan ba pami seng na laiba bu pam adu seng na ma di lu na nana laiba matam da pan oirak pa ya ba fijet ama fa go islam na aya ba pide hai di yam na nappa adrogi yam na ho lawan lai ki ba maduna sagi haksangi parda u ki ba adu mo posak sing yam ba ki ba adu sum ba posak sing na si islam na kai su pam de adu hal han bada insan myoy bada attack ta ko ba si ima hawa amadi ipa adam de attack to ru si makhoi gi jol si bu huk tha na ba gi da ma ki hala an attack adu hairi ba surai araf si da Allah bana madu gi attack adu palin na khoi gi namana pa ani ma ki fijol huk tha han ki bani shaitan na hai adu inshallah ai khoi gi fijet nu pa wo tara ka su nu pi wo tara ka su islam gi hukum da taqwa gi libas se na ngai gi ho na se inshallah ai khoi da Allah pa na madu gi tawfiq pi na Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yu'ari sawatikum warisan wa libasu taqwa zalika khairu zalika min ayatillah Allah ta'ala na koi gina takta libas fizun thara Allah ta'ala na harata Adam alayhi salam ada Hawa alayhi salam makoi na hairiba gandum dusar ro bagi matang lagi fizun pai thokre adagi ikai ba khangda ba bi jana lay biyar ba na dan na bi tan thore ikai ba khangda ba fi seta ba habis adu ngasi di fi yam seta ba du chaw khat pa sara ga ne samaj ki mathak ta lai is ko adu Allah ba na haye adu no ikai ba khangda ba Allah na saba Allah gi chinjak chari ba Allah gi zamin de hinga ma gi mawa chatta bi kai ba khangda ba singa do haye hasar gi maidan da habat matam da fi yema fo yaw na habat ka
अतै ईमानदार सिंगी ग्रुप दी लोइनमक जन्नत की फिजोल ग लोइनना सेलनगनी अदुगा हारि बिकाय ब खंगदब सिंग अदु मखोय सिंग अदु दि हयंग कयामत की मतमदा हौगतप मतमदा फता अतुना अफवाजा ग्रुप ग्रुप हौगलप मतमदा मखोय सिंग अदु फी म फोगु याव हौगलप ने करिगिनो हाय मतमदा दुनिया द मखोनी काय ब खंगदब थौगु मयाम तोर अदुना सागी जन्नत की तांथोरे बसी काय ब खंगदब दगी फी सेत्रगदी नंग से लई यारोय हाना तांथोरे अल्लाह पाक न कद अंसरना अलैकुम यू आर सौआति नहाकी नतत्ता अमका अइना फी थारा है अदो सागी दुनिया की लोंदा दा महौसा दी इंसान में बसी हौरप दी फी एमा फो सेत तदना हौरप ने हाय बसी सिगी दुनिया की लोंदा से आराम बने हरत आदम अलैहिस्सलाम तौबा तौखरब की मतुंदा मखोय दुनिया दगी फी सेलगा हरत आदम की सुरोन से दगी फी सेलगा तुमल लाख अदो सागी दुनिया की लोंदा अमदा थिजन हंजन मियोय सिंना फलसफा कांगू सिंना सागी दुनिया से हौ होबदा हौरप मतमदि आदम जासी नंगा ओइना हौरपनि फिसेतना हौरपनि हाइबसी मसी आरानबद कुरान पाक मसी लाले साबित तो मरमदि आई आदम की थारा खरबगी मतुंदा हरत आदम अलैहिस्सलाम दा सत्य औरत असि खूब नबगी दमक फी आसमान दगी थारा हाइबसी सूरा अराब तो साबित ने अदु मतमदगी हौना हाइरिबा फिजोल असि थारा ए अदुगा सागी आदम जात पुन मासिदा इमा हवा की मसा नुपी सिंह हरत आदम अलैहिस्सलाम की मसा नुपा सिंह सिद हुकुमनी सूरा आराफ से नै कोइदंग असि हौख्रिबा सूरत असने तंबिरि परादी नखोय सत्र औरत असि मसिद यामना चेक्सनना सेनरउ मसी चेक्सल लगतब तारगदि नंग सत्र औरत खुमदब तारगदि नंग की नमाज अल्लाह पाक न कबूल तौरोय अदुग सत्र औरत असि नुपी की नमक तोंगाली नुपी की सु करिगुंबा मदु की सत्र औरत असि बुकाय न सकिब तारगदि अल्लाह पाक न खायदगी हेन कन्न मखोयना अजाब अल्लाह के नबी न मेराज चल उम्मत अंदा मखोय सिंगु जन्म द हेन थोयन उरंबगी मनु सिंग दगी अमन के मखोय सिंग असि पर्दा के वाम सतर और हांगदो ग चप मसी इकाई खंगदबने अदु हाइरि बे इकाई खंगदबी नुपी सिंग अदुदी मखोय की लेफम मसी जन्म ओइगिने हाइबसी अल्लाह पाक ना इंसाफी तौबनते अदु आई की सेजन लैरिबो खुदिम असु इंशाल्लाह इस्लाम के अकाम से तहनसी सूरा आराफ न पीरियो परासी एखो मसा खंगन से बिनसान अल्लाह पाक ने को मसदा अमल तबुन बगी तौफीक दिनो आमीन।